Таханлерчу дийнахь хьо хьаьжча, бусалба наха бу амалш, гӀиллакхаш, леларш схьаэцна керста нахера. Хьо хьаьжча, кегий нах таханлерчу дийнахь карабо хьуна, кегий нах таханлерчу дийнахь карабо хьуна, керста нахах санна тӀедухар деш. ТӀаккха цара санна месаш тоеш, керста нахах санна зударий балош, тӀаккха керстанийн хьукмаш леладеш, керстанийн хьукам дӀахӀоттош, керста нахах санна къамелаш деш. Амал, массо а хӀума, гӀиллакх, шайн бусалба динехь дерг, шайн къомехь долу гӀиллакх Ӏад дуьту цара, керстанийн амалш хьаоьцу цара. Шайн пайхамарийн гӀиллакх Ӏад дуьту цара, асхьабийн гӀиллакх Ӏад дуьту цара, Ӏалайхиссалату вассалам, радияллаху Ӏанхум. Амма керстанийн гӀиллакхаш хьаоьцу. Цу кепара хьо тахана хьаьжча, дукхах болу кегий нах бу, пайхамарш ца бевза царна, асхьабаш ца бевза царна, Ӏалайхимуссалату вассалам, радияллаху Ӏанхум. Амма царна бевзар бу эшарш лоькхуш болу керста нах, буьрканах ловш болу керста нах, иштта кхидӀа маьӀ-маьӀнехь болу керста нах, уьш хезар бу царна. Уьш тӀебиттина бедарш лелайо цара, духарш леладо цара, церан цӀераш тӀехь йолу бедарш лелайо цара. Оцу кепара керстанийн байракхаш тӀехь йолу бедарш лелайо цара. Аьлча керста нахах тарбелла уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара маца аьлла, хӀинца вай хӀун лелош ду? Цу кепара Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волу АллахӀ Дала хаийтина, йогӀур ю хан, хӀинца и асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, хьоьгара масал оьцуш, хьуна тӀаьхьахӀиттина лелаш балахь а, амма йогӀур ю хан, и хьан умматехь болу нах керста нахах масал оьцуша, царна тӀаьхьахӀиттина лелаш. ТӀаккха асхьабаша аьлла, радияллаху Ӏанхум, къалу: «Я Расулаллах, аль-яхӀуду ван-насара?» Ахь буьйцуш болу нах, тхо шайна тӀаьхьахӀуьттур ду бохуш болу, уьш жуьгтий а, жӀарий динехь берш буй боху. Къала: «Фаман?» ТӀаккха Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин мила хир вара? Цо хӀун гойту аьлча, таханлерчу дийнахь вай хьалха ма-аллара, бусалба нах карабо хьуна керла шо даздеш. Бусалба нах карабо хьуна вин шо дарздеш. Бусалба нах карабо хьуна иштта байракхан де ду бохуш даздеш. Иштта бусалба нах карабо хьуна кошан тӀе хӀусам йина, цига оьхуш, цигахь баракат хьаоьцуш бохуш, цигахь тӀавафаш деш, го туьйсуш. И шадерриге хӀун ду? И шадерриге керста нахегара схьаэцна гӀиллакх ду иза. Керста нахегара схьаэцна гӀиллакх ду иза шадерриге. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокхахь аьлларг бакъ хилла. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара цхьа хӀума а ца боху, цо мел олуш дерг Дала шега ала аьлларг ду. Кхечанхьа Къуръан чохь ма-аллара: «Ва ма янтикъу Ӏанил хӀава, ин хӀува илла вахьюн юхьа». Цо шегара хӀумма ма дац олуша, цо мел олуш дерг дан ма ду АллахӀегара. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, хьалха дӀадахана долу къаьмнаш, аьлча, жуьгтий а, жӀарий динехь берш а, царах амал хьаоьцур ю аша. Церан амалш хьаоьцур ю аша, церан гӀиллакхаш схьаоьцур ду аша. Таханлерчу дийнахь и ду бусалба наха лелош. Керста нахера амалш хьаоьцу, керстанийн гӀиллакх хьаоьцу. Ӏар, бахар, тӀедохар, ялаяр, ягӀийтар шадерриге а керста нахегара хьаэцна. Шайн корта тобар а, месаш тояр а шадолу керста нахера хьаэцна. ТӀаккха да Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа муха боху: «Ман ташаббаха би къовмин, фа иннаху минхум». Мила валахь а цхьана къомах тарвелларг, иза царах ву. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьо нагахь санна керста нах санна кечлахь, я амал, я болар, я ваха охьахаахь, хьо царах цхьаъ хуьлу. ТӀаккха «юбӀасу ман маӀа ман ахьабба» аьлла кхечанхьа ду. Стаг эхарт дийнахь хӀоттаво, хьалагӀаттаво эхарт дийнахь, шена дукха везаш болчаьрца. Нагахь санна хьуна пайхамар дукха везаш валахь, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо цунна тӀаьхьахӀоьттина а валахь, хьо цаьрца хьалагӀаттор ву. Амма нагахь санна хьуна и дукха а ца везаш, я цхьа керста стаг дукха везаш, цуьнан хӀуманаш хьаоьцуш ву хьо, хьо цуьнца хьалагӀаттор ву. Цундела хаа деза хӀоранна, ша хьанна тӀаьхьахӀоьттина ву, ша хьаьнгара масал хьаоьцуш ду, ша хьенан неӀ хьаэцна бу. Кхин керстанахьегара масалш хьаоьцуш валахь, хьо царах хуьлу, бусалбанера масалш хьаоьцуш валахь, хьо бусалба хуьлу. Цундела бусалба дино бохучу кепара лела, масал элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашкара схьаэца. Амма кхидӀа берш Ӏадбита. Керстанахегара цхьа хӀума схьа ма эца. Я амал, я гӀиллакх, я кечвалар, я лелар, я вахар, я ялаяр, я гӀийтар, цхьа хӀума схьа ма эца цаьргара. Хьуна иза эхарт дийнахь бале дер ду, эхарт дийнахь марха дер ду. Айхьа мел лелош дерг дуста элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийначуьнца. ما جاء في السحر. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо бозбанчаллах лаьцна. يؤمنون بالجبت والطاغوت, боху Дала. Жуьгтийн гӀиллакхех гӀиллакх ду бозбанчалла леладар, цуьнах ахча хьа а оьцуш, иштта тӀагӀут леладар, тӀагӀутах ахча хьа а оьцуш. Аьлча и шиъ ши керстанал ду, бозбанчалла леладар керстанал ду. قال عمر, Ӏумарс аьлла, Алла реза хуьлийла цунна: الجبت السحر, жибт иза сихьр ду, аьлча бозбанчалла. والطاغوت الشيطان, тӀагӀут иза шайтӀа ду. ИбрахӀим-пайхамара, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. ХӀай шен да, хьо ма хила муьтӀахь шайтӀанна, баккъалла шайтӀа дан ма дара Ӏеса хилла шен Далла. ТӀагӀут ша уггар доккха тӀагӀут иза шайтӀа ду. Аьлча уггар доккха мостагӀа, уггар боьха хӀума иза шайтӀа ду. Аьлча шайтӀо гучудоккхуш, цу шайтӀо юкъадоккхуш, цу шайтӀо марздеш, леладеш ду и ширк, кхидолу боьха къинош а. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: اجتنبوا السبع الموبقات, ларлолаш шу ворхӀ тӀе кӀел долу къинойх. Уьш даккхий къинош ду шуна. Дуьххьарлерниг الشرك بالله, АллахӀца накъост варах ларлолахь. АллахӀца накъост вар маца хуьлу? Нагахь санна АллахӀ воцучу кхечуьнга хьо кхойкхуш валахь, АллахӀца накъост веш ву хьо. Нагахь санна АллахӀ воцучу кхечуьнга хьо доьхуш валахь, накъост веш ву хьо. Нагахь санна АллахӀ воцучу кхечунна тӀетовжуш валахь, хьо АллахӀца накъост веш ву. Оцу кепара АллахӀ воцучу кхечуьнца дуй баар АллахӀца накъост вар ду. Иштта АллахӀ воцучу кхечуьнан хьукам леладар, харжар, я керстанех кхеле вахар, иза ша дерриге АллахӀца накъост вар ду, цуьнах ларло. Иза ша дерриге ширк ду. والسحر, иштта бозбанчаллах а. Бозбанчалла леладар, Ӏамадар, иза Делаца накъост вар ду, Делаца керстанал дар ду. Хила йиш йолуш вац бозбанчалла лелош волу стаг бусалба. وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. Иштта бехк боцуша, шарӀо кхачийна а воцуша, стаг вер. Иза даккхийчу къинойх къа ду. Дала ма-аллара, сурат Ниса чохь а: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا أليما. Мила валахь а ийман диллина стаг вийнехь а, бехк а боцуш, шарӀо кхачийтина а воцуш шена, цунна АллахӀ оьгӀазвахна боху Дала ша. Цкъа делахь ша цунна оьгӀазвахна боху Дала. ШозлагӀа делахь шен неӀалт ду цунна. Юха ша цунна жоьжахати лур ю боху Дала, лазош Ӏазаб лур ду. Оццул чӀогӀа ирча ду бехк боцуша бусалба стаг вийначун хьал. وأكل الربا, иштта риба яар а. Риба вайн массарна а хӀун ду хаьа, риба иза цхьаьнга ахча а делла, и ахча хьан даллалц хӀора дийнахь я хӀора баттахь хӀокхул тӀе ахча кхеташ ду хьуна алар ду. وأكل مال اليتيم, иштта боберийн даьхни даар а. Боберийн даьхни даар иза чӀогӀа ирча хӀума ду. ولا تأكلوا أموال اليتامى, боху Дала. Аша ма дуийла боберийн даьхни. والتولي يوم الزحف. Иштта Делан некъа тӀехь хьо къахьоьгуш волчу хенахь, Делан некъа тӀе араваьлча, керстанахана букъ тохар. Иза даккхийчу къинойх къа ду. وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. Шаьш цӀена болу, шайна ала хӀума доцуш болу бусалба зударшна тӀе цӀе кхоллар. Иза даккхийчу къинойх къа ду. Цу кепара бусалба зудчунна я бусалба стагана тӀе цӀе кхоьллина волу стаг а, цо зина дина аьлла, цунна язда гӀаж йогӀу нагахь санна, цо цигахь виъ теш ца валахь, цо зина дина аьлла. وفي صحيح البخاري, Сахьихь ал-Бухарехь деана хьадис ду, عن بجالة بن عبدة قال, цо элира аьлла: كتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Ӏумар ибн Хаттаба яздира боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: أن اقتلوا كل ساحر وساحرة. ХӀора бозбанчалла лелош волу стаг а, хӀора бозбанчалла лелош йолу зуда а йойла аша аьлла. ТӀаккха Ӏумарса, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо аьлларг кхочушдеш, Ӏумар аьлларг кхочушдеш, رضي الله عنه, шаьш кхоъ сахьир вийра боху, кхоъ бозбанчалхо вийра боху. وصح عن حفصة رضي الله عنها, иштта Хьафсарегара ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أنها أمرت بقتل جارية لها سحرتها فقتلت. Цо шена омра динера боху, бозбанчалла лелош хилла йолу шен лай ярий, иза е аьлла. Цо и йийра боху. Цу кепара бозбанчалла лелош волу стаг, иза шарӀехь вен вогӀуш ву, иза вуьйш ву корта боккхуш. Туьрций, والله أعلم.